Saman. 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 Gerast. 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 Athuga. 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 Tengja. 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 Klassískur. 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 Meðan. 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 Snjallt. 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 Vondur. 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 Frægur. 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 Asia. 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 Saman. Saman. Gerast. Gerast. Athuga. Athuga. Tengja. Tengja. Klassískur. Klassískur. Meðan. Meðan. Snjallt. Snjallt. Vondur. Vondur. Frægur. Frægur. Asia. Asia. Uppáhalds. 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 Miða. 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 Gott. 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 Ungfrú. Ungfrú. Ungfrú.
Ungfrú. Teiknimynd. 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 Björt. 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 Hala. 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 Ásamt. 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 Hjarta. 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 Ríkur. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Miða. Miða. Gott. Gott. Ungfrú. Ungfrú. Teiknimynd. Teiknimynd. Björt. Björt. Hala. Hala. Ásamt. Ásamt. Hjarta. Hjarta. Ríkur. Ríkur. Án. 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 Mjúkt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hamborgari. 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 Hava. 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 Ita. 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 Lána. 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 Lif. Lif.
Leef. Leef. Verslun. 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 Leiklist. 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 Án. Án. Mjúkt. Mjúkt. Nú þegar. Nú þegar. Hamborgari. Hamborgari. Hafa. Hafa. Íta. Íta. Lána. Lána. Lif. Lif. Verslun. Verslun. Leiklist. Leiklist. Sjón. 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 Leikfang. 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 Hált. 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 Snjór. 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 Sap. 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 Virðingu. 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 Dýrst. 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 Kvísla. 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 Póstur. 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 Nótt. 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 Sjón. Sjón. Leikfang. Leikfang. Hált.
Hált. Snjór. Snjór. Sapp. Virðingu. Virðingu. Dýrst. Dýrst. Hvísla. Hvísla. Póstur. Póstur. Nótt. Nótt. Hlátur. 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 Bróðir. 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 Skoðun. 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 Tré. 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 Setja. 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 Drykkur. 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 Æðislegt. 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 Þurrt. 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 Vegabréf. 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 Forrit. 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 Hlátur. Hlátur. Bróðir. Bróðir. Skoðun. Skoðun. Tré. Tré. Setja. Setja. Drykkur. Drykkur. Æðislegt. Æðislegt. Þurrt. Þurrt. Vegabréf. Vegabréf. Forrit. Forrit.
Upp. Markaður. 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 Heyra. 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 Bjóða. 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 Leika. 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 Elda. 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 Ráðleggja. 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 Frí. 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 Umferð. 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 Hestur. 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 Upp. Upp. Markaður. Markaður. Heyra. Heyra. Bjóða. Bjóða. Leika. Leika. Elda. Elda. Ráðleggja. Ráðleggja. Frí. Frí. Umferð. Umferð. Hestur. Hestur. Dýr. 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 Þrettán. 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 Klúpurinn. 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 Vísindamaður. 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 Hætt. Hætt.
Hætt. Hætt. Smáralind. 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 Koma. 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 Hiti. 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 Annars. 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 Hunang. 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 Þrettón. Þrettón. Klúpurinn. Klúpurinn. Vísindamaður. Vísindamaður. Hætt. Hætt. Smáralind. Smáralind. Koma. Koma. Hiti. Hiti. Annars. Annars. Hunang. Hunang. Mistakast. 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 Þjónusta. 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 Veður. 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 Fátækur. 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 Morgun. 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 Úti. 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 Máltíð. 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 Stundum. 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 Brenna.
Brenna. Brenna. Brenna. Sjá. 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 Mistakast. Mistakast. Þjónusta. Þjónusta. Veður. Veður. Fátækur. Fátækur. Morgun. Morgun. Úti. Úti. Máltíð. Máltíð. Stundum. Stundum. Brenna. Brenna. Sjá. Sjá. Lifun. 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 Veiði. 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 Hugrakkur. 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 Örugt. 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 Mála. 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 Sapna. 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 Við. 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 Skaða. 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 Sápu. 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 Hrísgrjón. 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 Lifun. Lifun. Veiði. Veiði. Hugrakkur. Hugrakkur. Örugt. Örugt.
Mála. Mála. Safna. Safna. Við. Við. Skaða. Skaða. Sápu. Sápu. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Erfitt. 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 Dreki. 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 Hermaður. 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 Húsbóndi. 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 Lögfræðingur. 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 Hættulegt. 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 Heppin. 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 Ökutæki. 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 Breyting. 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 Sammála. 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 Erfitt. Erfitt. Dreki. Dreki. Hermaður. Hermaður. Húsbóndi. Húsbóndi. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hættulegt. Hættulegt. Heppin. Heppin. Ökutæki. Ökutæki. Breyting. Breyting. Sammála. Sammála. Skýrsla. Skýrsla. Skýrsla.
Skýstla. Menga. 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 Móðir. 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 Erlendum. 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 Smellur. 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 Fótur. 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 Heilbrigt. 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 Kalkútt. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Töflu. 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 Skýstla. Skýstla. Menga. Menga. Móðir. Móðir. Erlendum. Erlendum. Smellur. Smellur. Fótur. Fótur. Heilbrigt. Heilbrigt. Kalkútt. Kalkútt. Flýttu þér. Flýttu þér. Töflu. Töflu. Fljóta. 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 Eia. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Minnisblaði. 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 Annar. Annar.
Annar. Annar. Sögulega. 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 Höfuðborg. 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 Hérna. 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 Þoka. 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 Ferðast. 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 Fljóta. Fljóta. Eiga. Eiga. Í gegnum. Í gegnum. Minnisblaði. Minnisblaði. Annar. Annar. Sögulega. Sögulega. Höfuðborg. Höfuðborg. Hérna. Hérna. Þoka. Þoka. Ferðast. Ferðast. Fela. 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 Járnbraut. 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 Skordýr. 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 Borg. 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 Sjálfboðaliði. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vista. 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 Síðan. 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 Framtíð.
Framtíð. Framtíð. Framtíð. Pólu. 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 Fela. Fela. Járnbraut. Járnbraut. Skordýr. Skordýr. Borg. Borg. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Vista. Vista. Síðan. Síðan. Framtíð. Framtíð. Pólu. Pólu. Vel. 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 Klippingu. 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 Hlýða. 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 Hlusta. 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 Fortíð. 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 Ráðgáta. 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 Gott. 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 Tígristýr. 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 Snofi. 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 Undarlegt. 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 Vel. Vel. Klippingu. Klippingu. Hlýða. Hlýða. Hlusta. Hlusta.
Fortíð. Fortíð. Ráðgáta. Ráðgáta. Gott. Gott. Tígristýr. Tígristýr. Snofi. Snofi. Undarlegt. Undarlegt. Og. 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 Náttúran. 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 Jörð. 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 Alvöru. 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 Heil. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Engin. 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 Leikstjóri. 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 Kallkyns. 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 Veltu. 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 Og. Og. Náttúran. Náttúran. Jörð. Jörð. Alvöru. Alvöru. Heil. Heil. Á meðan. Á meðan. Engin. Engin. Leikstjóri. Leikstjóri. Kallkyns. Kallkyns. Veltu. Veltu. Engill. Engill. Engill.
Engill. Réttgirningur. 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 Halló. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Einmana. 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 Fötu. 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 Vinnur. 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 Þjótt. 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 Forseti. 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 Virkni. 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 Engill. Engill. Réttgirningur. Réttgirningur. Halló. Halló. Slaka á. Slaka á. Einmana. Einmana. Fötu. Fötu. Vinnur. Vinnur. Þjótt. Þjótt. Forseti. Forseti. Virkni. Virkni. Brútt. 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 Sjónauki. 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 Leita. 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 Ástæða. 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 Allir. Allir.
Allir. Allir. Takk. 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 Ofbeldi. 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 Fyrir. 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 Nýtt. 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 Rafmagns. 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 Brútt. Brútt. Sjónauki. Sjónauki. Leita. Leita. Ástæða. Ástæða. Allir. Allir. Takk. Takk. Ofbeldi. Ofbeldi. Fyrir. Fyrir. Nýtt. Nýtt. Rafmagns. Rafmagns. Hringur. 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 Upplýsingar. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Gleyma. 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 Líka. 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 Bí. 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 Ennþá. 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 Skíði. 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 Ski.
Ski. Ski. Ski. Benda. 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 Hringur. Hringur. Upplýsingar. Upplýsingar. Vegna þess að. Vegna þess að. Gleyma. Gleyma. Líka. Líka. Ennþá. Ennþá. Skíði. Skíði. Skí. Skí. Benda. Benda. Merki. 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 Sérstakt. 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 Eðli. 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 Finnst. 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 Efni. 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 Heilsa. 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 Kalt. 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 Vísindi. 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 Umhverfi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Merki. Merki. Sérstakt. Sérstakt. Eðli. Eðli. Finnst. Finnst.
Efni. Efni. Heilsa. Heilsa. Kalt. Kalt. Vísindi. Vísindi. Umhverfi. Umhverfi. Fara framhjá. Fara framhjá. Ná. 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 Láta. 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 Vera. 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 Próf. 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 Póstkort. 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 Rúm. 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 Skokka. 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 Flytja. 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 Tungl. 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 Hreinsa. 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 Ná. Ná. Láta. Láta. Vera. Vera. Próf. Próf. Póstkort. Póstkort. Rúm. Rúm. Skokka. Skokka. Flytja. Flytja. Tungl. Tungl. Hreinsa. Hreinsa. Borga. Borga. Borga.
Porca. Reikistjarna. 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 Fyndið. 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 Búðareigandi. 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 Fáir. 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 Trúa. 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 Leyndarmál. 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 Kort. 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 Snjókarl. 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 Villtur. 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 Borga. Borga. Reikistjarna. Reikistjarna. Fyndið. Fyndið. Búðareigandi. Búðareigandi. Fáir. Fáir. Trúa. Trúa. Leyndarmál. Leyndarmál. Kort. Kort. Snjókarl. Snjókarl. Villtur. Villtur. Samskipti. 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 Krakki. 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 Vekkur. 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 Yndislegt. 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 Atburður. Atburður.
Atburður. Atburður. Bardagi. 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 Hrista. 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 Hæ. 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 Leið. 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 Vinsæll. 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 Samskipti. Samskipti. Krakki. Krakki. Vekkur. Vekkur. Yndislegt. Yndislegt. Atburður. Atburður. Bardagi. Bardagi. Hrista. Hrista. Hæ. Hæ. Leið. Leið. Vinsæll. Vinsæll. Hringrás. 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 Leiðtogi. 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 Hækkaði. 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 Eldur. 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 Öryggi. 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 Gröf. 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 Fein. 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 Dugleir. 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 Eigandi.
Eigandi. Eigandi. Eigandi. Veikur. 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 Hringrás. Hringrás. Leiðtogi. Leiðtogi. Hækkaði. Hækkaði. Eldur. Eldur. Öryggi. Öryggi. Gröf. Gröf. Fein. Fein. Duglegir. Duglegir. Eigandi. Eigandi. Veikur. Veikur. Velkomin. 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 Spurning. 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 Passa. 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 Bolti. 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 Hressa. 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 Þú. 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 Peninga. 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 Góður. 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 Skæri. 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 Stór. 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 Velkomin. Velkomin. Spurning. Spurning. Passa. Passa. Bolti. Bolti.
Pressa. Pressa. Þú. Þú. Peninga. Peninga. Góður. Góður. Skæri. Skæri. Stór. Stór. Rafræn. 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 Borð. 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 Kjóll. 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 Afsökun. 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 Röð. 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 Málið. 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 Ódýr. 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 Byggja. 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 Flugdreka. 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 Verkfræðingur. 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 Rafræn. Rafræn. Borð. Borð. Kjóll. Kjóll. Afsökun. Afsökun. Röð. Röð. Málið. Málið. Ódýr. Ódýr. Byggja. Byggja. Flugdreka. Flugdreka. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Rigningarlegt.
Rigningarlegt. Hjálm. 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 Umönnun. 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 Klárt. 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 Endurvinna. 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 Aftur. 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 Í. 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 Aðal. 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 Niður. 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 Forritari. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hjálm. Hjálm. Umönnun. Umönnun. Klárt. Klárt. Endurvinna. Endurvinna. Aftur. Aftur. Í. Í. Aðal. Aðal. Niður. Niður. Forritari. Forritari. Ferð. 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 Kasta. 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 Vara. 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 Hort. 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 Miðja. Miðja.
Media. Media. Solskin. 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 Veggspjald. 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 Muna. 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 Happening. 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 Ljóð. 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 Ferð. Ferð. Kasta. Kasta. Vara. Vara. Horn. Horn. Miðja. Miðja. Sólskin. Sólskin. Veggspjald. Veggspjald. Muna. Muna. Heppni. Heppni. Ljóð. Ljóð. Skál. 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 Lily. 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 Peking. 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 Langt. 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 Blokk. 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 Stath. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Skoðunarferðir. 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 Hvítur.
Hvítur. Hvítur. Hvítur. Reykur. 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 Skál. Skál. Lillý. Lillý. Bygging. Bygging. Langt. Langt. Blokk. Blokk. Stað. Stað. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Hvítur. Hvítur. Reykur. Reykur. Til. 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 Gráta. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Umdæmi. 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 Herra. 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 Sólríka. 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 Kynna. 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 Sína. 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 Stoltur. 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 Fast. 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 Til. Til. Gráta. Gráta. Benda til. Benda til. Umdæmi. Umdæmi.
Herra. Herra. Sólríka. Sólríka. Kynna. Kynna. Sína. Sína. Stoltur. Stoltur. Fest. Fest. Tapa. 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 Prósent. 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 Plast. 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 Bekknum. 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 Stuttermabolur. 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 Internetið. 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 Miði. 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 Sterkur. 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 Hratt. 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 Uppgötva. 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 Tapa. Tapa. Prósent. Prósent. Plast. Plast. Bekknum. Bekknum. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Internetið. Internetið. Miði. Miði. Sterkur. Sterkur. Hratt. Hratt. Uppgötva. Uppgötva. Markmið. Markmið. Markmið.
Markmið. Ótrúlegt. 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 Flugvél. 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 Staða. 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 Leikari. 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 Framundan. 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 Hundur. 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 Blæs. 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 Staðreynd. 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 Ökumaður. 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 Markmið. Markmið. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Flugvél. Flugvél. Staða. Staða. Leikari. Leikari. Framundan. Framundan. Hundur. Hundur. Blæs. Blæs. Staðreynd. Staðreynd. Ökumaður. Ökumaður. Sifjaður. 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 Hoppa. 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 Rannsókn. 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 Dæmi. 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 Dagatal. Dagatal.
Dagatal. Dagatal. Kona. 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 Grípa. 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 Þörf. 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 Gult. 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 Kirkja. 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 Sifjaður. Sifjaður. Hoppa. Hoppa. Rannsókn. Rannsókn. Dæmi. Dæmi. Dagatal. Dagatal. Kona. Kona. Grípa. Grípa. Þörf. Þörf. Gult. Gult. Kirkja. Kirkja. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Tannlæknir. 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 Verða. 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 Neitt. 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 Vinna. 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 Skýjað. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Guð. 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 Selja.
Selja. Selja. Selja. Mikilvægt. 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 Í kvöld. Í kvöld. Tannlæknir. Tannlæknir. Verða. Verða. Neitt. Neitt. Vinna. Vinna. Skýjað. Skýjað. Í burtu. Í burtu. Guð. Guð. Selja. Selja. Mikilvægt. Mikilvægt. Viðskipti. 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 Ljós. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hlaupari. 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 Eiga. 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 Fættur. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hitastig. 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 Viðskipti. Viðskipti. Ljós. Ljós. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hér að framan. Hér að framan.
Hlaupari. Hlaupari. Eiga. Eiga. Fættur. Fættur. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tákn. Tákn. Hitastig. Hitastig. Vegur. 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 Ég. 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 Banka. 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 Hlið. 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 Steikja. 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 Banani. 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 Sett. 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 Flugmaður. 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 Drottning. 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 Hlaupandi. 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 Vegur. Vegur. Ég. Ég. Banka. Banka. Hlið. Hlið. Steikja. Steikja. Banani. Banani. Sett. Sett. Flugmaður. Flugmaður. Drottning. Drottning. Hlaupandi. Hlaupandi. Frá. Frá. Frá.
frá lexía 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 kaka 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 virðast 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 vinstri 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 framan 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 nap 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 sem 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 senda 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 fast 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 frá frá lexía lexía kaka kaka virðast virðast vinstri vinstri framan framan nap nap sem sem senda senda fast fast ruta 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 Hvernig? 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 Blár. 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 Staður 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 lá lá
Lá. Lá. Garður. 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 Súpa. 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 Vægt. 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 Einfalt. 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 Stærð. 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 Rúta. Rúta. Hvernig? Hvernig? Blár. Blár. Staður. Staður. Lá. Lá. Garður. Garður. Súpa. Súpa. Vægt. Vægt. Einfalt. Einfalt. Stærð. Stærð. Beint. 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 Skrifstofa. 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 Stemma. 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 Venjulega. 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 Bara. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Skilaboð. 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 Hægur. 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 Klerkur.
Clark. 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 Era. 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 Paint. Paint. Skrifstofa. Skrifstofa. Stemma. Stemma. Venjulega. Venjulega. Para. Para. Finna upp. Finna upp. Skilaboð. Skilaboð. Hægur. Hægur. Clark. Clark. Era. Era. Heiðarlegur. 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 Bókasafn. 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 Betla. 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 Sár. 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 Hávaði. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Fullur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Þoku. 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 Bardagamaður. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bókasafn. Bókasafn. Betla. Betla. Sár. Sár.
Hávaði. Hávaði. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Fullur. Fullur. Draga frá. Draga frá. Þoku. Þoku. Bardagamaður. Bardagamaður. Fljótur. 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 Munur. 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 Fjarverandi. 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 Fæða. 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 Himinn. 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 Myrkur. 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 Píanóleikari. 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 Dropi. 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 Planta. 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 Listamaður. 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 Fljótur. Fljótur. Munur. Munur. Fjarverandi. Fjarverandi. Fæða. Fæða. Himinn. Himinn. Myrkur. Myrkur. Píanóleikari. Píanóleikari. Dropi. Dropi. Planta. Planta. Listamaður. Listamaður.